E wātea tonu ana te tūranga Tumu Whakarae o Te Taura Whiri i te Reo Māori kotahi tau i muri mai i te wehenga atu o Glenis Philip-Barbara. Ā, kua puta te kōrero ko tētahi o ngā take e wātea tonu nei, ko te iti o te utu ka whakawhiwhia ki te tangata nōna taua tūranga rā. Kei te kaha whakaae tētahi o ngā Tumu Whakarae o mua o te rōpū rā, he pīnati noiho te pūtea ka whāngaia ki te hunga e kawe ana i taua tūranga. Kei a Heta Gardner tēnei pūrongo. Te hunga e haumaru ana i tō tātou reo rangatira, he mana nui ki te ao Māori, engari anō, ki te taha pūtea. I te wā e hau i reira kua kua hau te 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 lowest paid chief executive i te public service i a ahau i taua wā rā. Ko Haami Piripi te tumu whakarae o Te Taura Whiri i tōna wā, ā, hei tāna, mai anō te kore aro o te Kāwana ki tēnei tūranga. Kīhai te Kāwanatanga i tino whakapono he tūranga teitei, he tūranga rangatira, he tūranga nui kei waenganui i a rātou. Ka tohua e te Komihana o ngā Tari Kāwanatanga te utu mō ngā tumu whakarae, ā, ko ētahi o ngā paearu ka wherawheratia e rātou, ko te nui o te pūtea o te tari me te taumaha o te tūranga. Ko te utu paerunga mō te tumu whakarae o Te Taura Whiri ko te 200,000 tāra i te tau, he utu kua amuamutia e rātou. Ko te utu mō tō tūranga Ko rite tonu ki te mana o to turanga. Hei tā ētahi ko te aroha ki te reo kē te whai o te tangata tika, nō reira kāore te utu e whakararuraru i a ia. Ina ka kawe atu i runga i te aroha noa iho, aroha, aroha tonu atu ki tō tātou nei iwi. Kāore Te Taura Whiri i wātea ki te kōrero ki runga kāmera i te rā nei, engari ko tā rātou kei te manakotia hei ngā rua, toru wiki kei mua i te aroaro, ka āta aruarutia e rātou ngā kaitono, Mō te tūranga Tumu Whakarae. Ko Poia Rewi e whakakī ana i taua āputa mō tēnei wā. Heta Gardner, Te Karere.